Eicòla. Bonjorn, monsur lo director. Me voliá veire. Ò, entra e seta-vos, madama Lagarde. Voliá saber si tot vai bien. Quò vai, monsur lo director, vos mercege. Me'n tòrne de la gimnastica. Sei en plena forma. Tant mielhs, madama Lagarde. Mas quò es de vòstra filha que vos vòle parlar. Que i a? I ei 'ribat quauqua ren? Non pas. Vos ai per a la gardariá coma d'avesat. A fach quauqua ren? Ela? Quò risca pas. Quò es pas son genre. Quò es una eicolana modèla. Ò, si tots los dròlles èran coma ela. Endonc, que i a? E es quò que tot se passa bien a l'escòla? Segur, monsur lo director. Pense pas que qu'i aja de problèma. Es contenta d'anar a l'escòla. Es quò qu'i a quauqua ren que vos satisfai pas dins nòstra escòla? I a un problèma coma sa regenta? Non, vos dise que tot vai bien. A totjorn agut de bons regents e de bonas regentas. A totjorn fach de las chausas plasentas que l'interessavan tot plen. Ai pas guna rason de me plànher de l'escòla. Es quò que Melina s'es polhada coma sos camaradas? Segurament pas. Aima tot lo monde dins sa classa e espère que es aimada de tot lo monde. Fau tot lo temps convidar los uns los autres a la maison. Me parla tot lo temps de l'escòla. Es pressada d'i tornar. Ò ben, quò es bien si quò se passa entau. I a un petit problèma qu'aimariá discutir coma vos. Eimatin, ai reçaubut un còp de fiau de mon inspector. Endonc? Lo ministre de l'Educacion a reçaubut una letra que li aviá mandada per vos plànher de l'escòla. L'a mandada au rector, lo rector l'a mandada a l'inspector d'academia, l'inspector d'academia a escrit a mon inspector que m'a sonat per me passar una cirada. Quò es la procedura. Ah, quò-quí! Mas quò es per causa daus espinards. Daus espinards? Ò, Melina pòt pas sufrir los espinards de la cantina, e n'i a tota la setmana. Mas perqué aver escrit au ministre? Lulu? Bah, èram a l'escòla ensemble. Quò es un vielh camarada. Pensava que quò èra lo mai aisat. Mas la cantina depend pas de l'escòla. Quò es la mereriá que l'organiza. Ah bon? Avèm nonmàs anar a la mereriá. Zo vau far còp sec. Ah, quant a ieu, vau escriure a mon inspector per li explicar. Vai transmetre mon corrier a l'inspector d'academia, que vai lo mandar au rector, que vai avisar lo ministèri. Quò es la procedura. D'aicí una setmana, quò deuriá èsser reglat.